Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, naef Saqdaq-anr guirdeuv deuv-eu garkawv mae. Aqdui naef Saqdaq-anr guir aqjox-aer deuvnya-eu ta. Naef Saqdaq-aq, arnyaf myavnuiv nae maqmawr nya. Yawsanr mae. Tov-aer mar-iq aqjox-aer deuvnya-eu maqsiq. Miqsiq miqkav miqyaq micaer baf-awr yur-awr yadeuv-eu maqngeur-a. Yawsanr pyeuf-eu naef Saqdaq-anr deuv-eu keuka-aq, tiq, Jarlif gui-eu, nyiq, guiqlanq shar-eu, smr, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu. Oeq, Miqyaer-anr jan-eu lafkhoer zifdan ni yawf-awr, yawyo yo-aer yajawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, arhuba naef Saqdaq mqtav mirkhanq-euq mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu khawf, yawqhar yawqha yawhaiq pyeufdov sheudov-awr, Miqyaer-euq khoertav jawrmawf-eu nuima nuinoeq anrlar-awr, Miqyaer-anr muir-awr cae-euq maqcae baeq nya-eu baqdanae, Miqyaer nae mirtsaq khoertav bibiq ka lef-eu mae. Miqyaer-anr muir-eu taef-aer maqghaq ni, tsawrhaqzaq-anr khawf muir-awr lavcawv-eu yawsanr naef yawsanr pyeufle-awr, aqdui Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq-anr maqaer, maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr maqaer, saflar bicawv-ir ni lavcawv-eu yawsanr pyeufle-eu mae. Teumirnae, aqdui Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu lafkhoer nae naef Saqdaq-anr ya lavcoeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsaqgeqlar sanqbof yawhuiq 28 yawnyir 1 ghawr 19, yawhuiq 28 yawnyir 1 hawr-eu 19-anr keuvni hawsher. Tiq tiqjeq-aq, naef Saqdaq mqtav mirkhanq-eu zaq, mqtav ghaqkhaer pyeuf-eu khawf coq-ir-euq mae. Teumirnae, mqtav mirkhanq-anr nae bi tae ka lef-eu mae. Aqyawf-euq maeqnan mqtav ghaqkhaer smq bymr-anr tiqbymr caw tae lef-eu mae. Naef Saqdaq mirtsaq-euq dzoeqdzaq hawr-eu mirtsaq-euq yanr-anr ghoe-awr uvlanr luf-eu mae. Baoq anr-awr bafmaf bafmur baw mae. Nyiq jeq tiqjeq, naef Saqdaq hawr-eu naef iqnan keuvni gar mrluf mae. Tiq, aqyawf khar lavcawv nya-eu ghaq-anr lavcawv luf-eu mae. Nyiq, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr uqcif nan'ghanr maqtser ni maqcaevler ni iqbax taq-euq mae. Smr, naef yawsanr deuq sheuqdanq dzaq-eu maqbaw, yaq jawrle-eu maqbaw, myaqlar-eu maqbaw, shir-eu khawf maqbaw mirnae, teq-ir cuiv-ir-eu khawf maqbaw-a. Tiq tiqjeq-aq, naef Saqdaq mqtav-euq zaq pyeuf khawf coq-ir-euq mae. Tiq, mqtav mirkhanq-anr nae bi tae dzae lef-eu mae. Panmaeq-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 9, yawhuiq 12 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, naef Saqdaq maqngeur nar, naef sanqpaq laer kur-eu byavyanq yawqma khoermawr-anr mirtsaq khoertav bafdzae lef-euq mae. Aqyawf-aq, mirtsaqzaq dawqtawvluf-anr sheuqbanq sheuqlanr-eu sheuqmuv sheuqcawv-eu ghaq pyeuf-awr, arhu ba-euq arlawr yawhaiq khoermawr khawf ngeur-eu mae. Aqyawf-anr mirtsaq khoertav bafdzae lef ngae, aqyawf-euq maeqnan caw tae-eu deuq-anr khawf, aqyawf naeq-aer bafdzae lef-eu mae. Nyiq, mqtav ghaqkhaer smq bymr-anr tiqbymr cantae le-euq mae. Aqyawf-euq dawqmiq nae mq-anr jav-eu aqguir smq bymr-anr nae tiqbymr diq uiq-awr, mirtsaq khoertav bi anr lef-eu mae. Smr, mirtsaq dzoeqdzaq hawr-eu mirtsaq-euq yanr-anr ghoe-awr uvlanr luf-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 4, yawhuiq 4 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq saevdzeuf pyeuf-eu Kali-euq yawshaef khanqsaer byadov lef-eu guiqlanq dawq-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr maqbi byanaeq-eu gharduq, heuzir-euq Miqyaer pyeuf-eu naef Saqdaq, aqyawfmaf-euq nuima-euq myavnuiv bibaef-ir taq-euq mae. Oe, baoq anr-awr bafmaf bafmur baw-eu mae. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 12, yawhuiq 6 yawnyir 12 lafkhoer aer-eu, aqdui-aq, tsawrhaqzaq-anr yadeuv-eu maqngeur-a. Maqmawr lar-eu uvlanr-eu deuq-anr, baoq huiq-eu yawsanr deuq-anr, heuzir lafkhoer mirtsaq-euq yawyanr-anr uvlanr luf-eu deuq-anr, mq khawr-eu mir yawkaq-anr jawr-eu, yawdoer yawhaiq yawcawv yawsanr deuq-anr yadeuv-eu mae. Yawsanr teudeuq-aq, aqdui-anr bimuiq larni lar-eu maqngeur-a. Lavcawv-eu laer lar-eu mae. Aqyawfmaf doer aqyawfmaf cawv-eu lof-aer aqdui ghae bidoer bicawv-ir-awr, Miqyaer-anr bimuir-eu gharduq lar-eu taefmae. Smrkhoeq tanrjoe nawq-euq nymr-anr uvlar-eu, nawq-anr bimuiq lar-eu laer lar-eu maqngeur-a. Nawq-anr joedzaq-awr nawq-anr lavcawv-eu laer lar-eu taefmae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, naef Saqdaq hawr-eu naef deuq iqnan keuvni gar mrluf mae. Tiq, aqyawf khar lavcawv nya-eu ghaq-anr lavcawv luf mae. 1 Beqtuv yawhuiq 5 yawnyir 8, yawhuiq 5 yawnyir 8 lafkhoer aer-eu, Yawbeu beu-aer yanyan-aer jawr-awq. Naef Saqdaq jeqluf-eu arlaq jaqshir lof-aer, tsawrhaq-anr kawfsaef jaq-eu laer jawqluf mae. Naef Saqdaq aqdui-anr muir-eu huiqdui dui-eu yawsanr mae. Nyiq, Miqyaer-euq zaqdeuq-anr uqcif nanghanr maqaer, maqcaevler ni iqbax taq-euq mae. Panmaeq sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 10, yawhuiq 12 yawnyir 10 lafkhoer aer-eu, Miqyaer maeqshi aqdui-euq maernmr Kalizaq deuq-anr uqcif nanghanr maqcaevler ni iqbax taqluf-eu naef Saqdaq-anr ghaqler-euq mae. Smr, naef yawsanr deuq sheuqdanq jaq-eu maqbaw, yaq jawrle-eu maqbaw mirnae, myaqlar baerlar-eu maqbaw-a. Shir-eu khawf maqbaw mirnae, teq-ir ceuv-ir-eu khawf maqbaw-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, Yeqsur naef Saqdaq-anr ghaqler-eu mae. Tiq, Yeqsur aqdui-anr naef-anr, Saqdaq-anr, yawsanr yawhaiq deuq-anr ghaqler nyani baoq bifnaeq laf ghaq dzeur-euq mae. Jarlif lafkhoer hawsher, Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 18 khawr 20, yawhuiq 28 yawnyir 18 khawr 20-anr haw, Yeqsur heulof-aer aer-eu mae. Mq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav-euq aryaq dawqtawvluf ngaq-anr bifnaeq laf-euq mae. Khoermirnae, nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq. Aqda, Zaqyo hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr, aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni, ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aernaeq-eu mae. Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 15 khawr 20, yawhuiq 16 yawnyir 15 khawr 20-anr keuvni haw, Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Mirtsaq khoertav doeni-anr ir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr guiqlanq dawq maeqnaeq-ir-awq. Jan-awr bartirsaq hageuf-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya taef-a. Aerkhawf, maqjan-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu jeq heudeuq mrdov laf taef-a. Aqyawfmaf ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr naef-anr taedov taef-a. Aqyawfmaf dawqbav yawshuif deuq bav taef-a. Aqyawfmaf arlawr-anr nyaef nya-awr jardof dawr ngae, tiqjeq-iq maqpyeuf lar-a. Aqyawfmaf nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq khoertav aqlaf bafdav ngae, nar-eu tsawrhaq khoerdeuq taqler taef-a laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr arlawr khawr-eu boeqkaq lafma-anr nawqtaeq nya-awr, nawmaf-anr muir-eu deuq-euq baoq dawqtawvluf-anr ghaqler nyani aryaq bif ma. Nawmaf-anr lavtanq lavnar nya-eu tiqjeq maqjav-a. Nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer yawsanr sheuqghae-eu lof-aer taef-aer mr-awr nae taef-aer aqdui naef-anr guirdeuv deuv ghaq nya-eu mae. Smr jeq tiqjeq, aqdui naef-eu jaqmyawf maershuir-anr yasiq nya mae. Maqsiq nya nar, aqyawf yaeqbawq-aer ghaelar nya mae. Maqngeur nar, naef saqdaq heulof-aer ghae-eu yamq-anr ymq-awr, aqdui-anr ghaqlar nya mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui aqyawf-euq bawqtov-anr maqsiq nya-eu maqngeur. Oeq jeq tiqjeq, naef saqdaq gar mr-eu dawqtaef siq taef jav mae. Tiq taef-aq, narkhan paw bighof khof-ir-eu mae. Nyiq taef tiq taef-aq, ciqcurni jawr byov taq-euq mae. Smr taef tiq taef-aq, jawr byov taq-euq mae. Oeq taef tiq taef-aq, nuinyir nyir-eu mae. Ngaq taef tiq taef-aq, nuima cawv-eu mae. Kof taef tiq taef-aq, nuima nar-eu mae. Siq taef tiq taef-aq, naef uvlanr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef saqdaq gar mr-eu dawqtaef siq taef jav-eu tiq taef-aq, aqdui arhu Miqyaer-anr maqjan ngae, daefdzeur laf-eu lof-aer taef-aer bidaef mawf mae. Teulof-aer taef-aer bidaef-eu-aq, saflar paw coq-ir-euq laer aernya mae. Nyiq taef tiq taef-aq, ciqcurni jawr-eu maqngaeq maqtmr ni jav-eu jeq maqngaeq dovlaf ni, nuima lafkhoer taef-aer yaftaq-awr bijav-eu mae. Smr taef tiq taef, jawr byov taq-euq kharjav-eu jeq maqpan ni daeqkaq yaftaq-euq mae. Oeq taef tiq taef, nuinyir nyir-eu nuima nuisar maqya, laqkhaq maqcaer, noeqbanq noeqlanr-awr, nuima paer-eu ghaq maqanr, yawdoer maqdaef mawf-eu mae. Ngaq taef tiq taef nuima cawv-eu, nuima kantuivni ghae-awr, nuima cawv-awr nar-eu gawr-eu jeq yamawr-awr, guv-eu jeq, uqtaeq taq-eu jeq lafkhoer jawr-eu mae. Kof taef tiq taef nuima nar-eu nuinoeq yawbanq yawlanr-aer, khoer heu laer maqtser pav nya. Ngeur-eu jeq-aq, jaqmyawf pyeuf-ir-awr, jaqmyawf jeq-aq, ngeur-eu jeq lof-aer pyeuflar taq-euq mae. Yawqha taef-aer maqbuq-ir nya-a. Siq taef tiq taef-aq, uvlanr-eu mae. Tiqjeq nav gaqlar, tiqjeq nav mawrle-eu, tsawr uq uq-ir-eu lof-aer ghae-eu, yawqhar yawqha maqcawba nya. Ngaq jeq tiqjeq, yawqha-euq gar yawqha tawqtaq-awr lavcawv-eu naef deuq jawr-eu mae. Tiqdeuq-aq, nargawr bibaw lar-eu naef mae. Nyiq deuq tiqdeuq-aq, aqdzawq lavdzawq-eu naqbawq lavbawq-eu naef mae. Smr deuq tiqdeuq-aq, naef yawjawf deuq mae. Yawjawf yawlaf bimr-eu mae. Oeq deuq tiqdeuq-aq, siqnya-eu deuq-anr dur-eu naef mae. Ngaq deuq tiqdeuq-aq, yawmuiq yawshawr-eu yawshaef-euq mqtav ghaqkhaer deuq lof-aer, yawmuiq yawshawr yawshaef-euq mqtav ghaqkhaer janrgeuf nya-eu mae. Kof deuq tiqdeuq-aq, maershuir yawshuir nya-eu yawsanr deuq mae. Siq deuq tiqdeuq-aq, jaqmyawf yawmyawf nya-eu naef mae. Yaef deuq tiqdeuq-aq, myavnav-eu naef deuq mae. Ghoeq deuq tiqdeuq-aq, jamaw maw nya-eu naef deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef yawsanr teudeuq-aq, yawqha-euq gar yawqha tiq ghaq tiqjeq tawqtaq-awr, aqdui tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu gar mrluf mae. Yawqnan navluf tiqgar tiqjeq lavcawv, tiqgar tiqjeq bisuq shaq-eu gar mr-awr, yawhaiq yawdoer yawcawv bimyaq lar-eu mae. Teumirnae, Kalizaq deuq-aq, maqya zanqler-a. Aqjox-aer pyeufluf khawf, aqjeq keuvle khawf, nuijan ghaq maqya baq ni, yawsanr teudeuq-anr guir yadeuv-eu mae. Guirdeuv-eu maqya deuv laeqni yanr. Erpersu yawhuiq 6 yawnyir 13, yawhuiq 6 yawnyir 13-anr keuvni hawsher. Kalizaq deuq-or, yanr-awr yawyo yo laer jawr. Miqyaer nae biflaf-euq guirdeuv-eu keuka heudeuq nyaeftaeq taq-awr jawr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv deuv-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu tiq tiqjeq-aq, saflar paw guirdeuv deuv-eu laer aer-eu heu-aq, jan-eu Kalizaq yawqghaq navluf-anr taf mae. Jarlif lafkhoer ghaqkhav lar-awq. Miqyaer nae bif-eu keuka dm ghoeq-awq laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqdui-anr taf mae laer siqnya nar, gardanr coeq mae. Siqnya nar, laeqhmq nya mae. Aerkhawf, maqsiq nya nar, guv-eu mae. Kalizaq geuf-eu-aq, Yeqsur-euq lafkhoer jawrluf mae. Yeqsur lafkhoer jawr-eu-aq, baoq khavdui dui-eu ghaq-euq lafkhoer jawr-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq, aqdui shiqshaq piluf-eu tsawrhaqzaq yawkaq yadeuv-eu maqngeur-a. Aqdui aqjox-aer yadeuv-eu laer yasiq nya mae. Maqsiq nya nar, tiq ghaq tirghaq deuv-awr saflar paw maqghaqler nya-a. Aqdui tsawrhaq-anr yadeuv-eu maqngeur-a. Armur cawqcawq armur yadeuv-eu maqngeur-a. Aqcawq tsawrjeuq naeq-aer yadeuv-eu maqngeur-a. Shiqshaq paw yadeuv-eu maqngeur-a. Saflar paw yadeuv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, saflar paw guirdeuv-eu garkawv siqnya paq-aer ghae-eu smr jeq tiqjeq-aq, aqdui Miqyaer-euq guirdeuv-eu keuka yadm mae. Naef saqdaq myawflar shuirlar-eu gar ghaqler nyani, aqjeq myawfgeuf shuirgeuf-eu laer ghaeluf-eu nga laer yasiq nya mae. Maqmuiq-eu naef yawsanr teudeuq saqdaq naeq-aer tiqkawv lof-aer bi tae ka lef-eu deuq mae. Naef saqdaq dawq ngaeqnya-awr, aqdui-anr ngaeqcawq lar nya mae. Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 24, Maqkuv yawhuiq 1 yawnyir 20-anr hawsher. Aqyawf ngaeq ngae aqdui ya tser mr nya mae. Aqdui ngaeq ngae naef Saqdaq narhaq luf mae. Aqyawf-anr khageuf nga laq, aqyawf-anr tae-eu nga laq laer siqnya mae. Teumirnae, nawq-euq nuinoeq pawnae myawqlar shuirlar ngae nae yawkawr-aer lavcoeq-awr taedov dzae ghae-awq. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. navma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lavjawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durle nyani. Nawr laf ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr laf ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq guiqngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar shawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq taqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lavjawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv parlar-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durle nyani. Nawr laf ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr laf ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq guiqngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-awr jaceuq-a. Lar yawq maeqhu paw lar yawq. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.